nayak kamanginang ulon na hohom tapahohom marohatan asa masuk kita di ibadah martangian mahita zumulo di bagasan rohat tabi maredde mahita marhiti-hiti gorni de bata ama dohok gorni anakna Tuhan Yesus Kristus dohok gorni toddi porbadian atau mapalangi dohok tanoon amen nagabi pangului do Kristus paima mate pola tung mate tersilang di dia kasorok mi aleha matean di dia pangagomu aliban watoru haleluya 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 martangiang mahita O Jesus biru-biru ni debatana mamorsan dosa nami na jongjong dohami di zulum marningot hona targatungi takas do huatu si hami habibirni ni natinaomu di dulu Golgata tuki do hami marningot dosa nami nama korhon hama matemi asima roham urupi mahami
asa gabe upani halo jaommo hame. Amen. Tatangi homma sian hatani debata na tersurat di Rom biddu onom ayat tulu sahat rodi ayat 5. Naso di boto hamu doon sude kita nasa nok terdiri tu bagasan Kristus Yesus tu bagasan hamatian na do kita terdiri atong nak tertanam dohita rabdot ibana marhiti-hiti pad didioni tu bagasan hamatean asamar parange hita di bagasan ngulunay baru songog Kristus nong hehe sianak kanamate hinorhon ni hasangapon ni amana ayang gonung nga sa kabona hita doho ibana dinarak mate hita rabdot ibanay suak songonima hita nang taringot tu haheheon. Amen. Maredde mahita. Gorgama turoham alia kaama parsinwat tunas uhirhon matutodim alia kaina parsinwabiu pakilalahom maali siadosan parpangarudok na tugus idamatu hattay na burzu mariboto nunga gatung ibana di silangi bigi masih maribun nunga dipanggir Jesus suarana tangi hom masih bijaon nunga marsuara nagugoy mada madok iluy lama sabab tani ali debatakku puasa tuk tadik konom mau debata ditadikot debata ditadikon nunga ditadikon jolma ibana nunga ditadikon akasisianna gari matani ari nuaeng nang manilu manadikon ibana idahamu majolmainin nasilatus nasangapi behaya ho tadikonom mudoi dohonot tama patuk maatok permudar honok kunatinaon itu haki asa mapakor honi dinguluki alani hupauduk nama simajuzukku hupatuki mapanailikku hupahusor manatinaon ni Jesusi anggiat jupangatua au anggiat dapotang ngulu au sia-sianginon nitu haki
asahisar todikku siala parsilungunon nai daktar bahen somar sinunuto nahu ganu pari di siulu balangarion molohu baheba ngolukku dohos si taonon nitu hakki amang bigema tardok hiratulu hata do makakam partinaunan nitu hatta rodi hama matena songo batu merdalihan nasotar sirang patuk mata peopi makuling maho Tuhan sian silang mi mananginangi do hami nadangolon nahuddul pual-pualon na tidak pangalelaon ala ni dosai iya situlu hata naginuaran odeng akaw managabi hata mutiha ni si taonon ni tu hatai parjulu gabbata hata hibir doy na madok patarbatu na nilapis doh marmer habang sa parumuhu man na jinuguhan silatus lahumah gdabuuhum tu Jesusi ninna si Johannes pasada maroham mangihutihut tu hatta saliling di paruhumani imana naik suara honon ni gabbataon pahutihu masude hata licing-licing dohok rehe-rehe naktijur pe namasa di gabbataon paduahon via dolorosa tutu hatalatid doon namadok dalan si taonon lapang habirniton manang di hata adung didok maon padang harurubur imadalan na binulus nito hatta mamuk kadung ape tu takuhuk manang tu situ malhan nito hatay hau pinorsilang nadukduki tu si takingon ni rajatay sahat tu hapabajalna payhutihu ma namasa disi asalam paltak holong ni rohani tu hatay patuluhon Golgata narodo hatai sian golgolet di hata hebir manang didok Gulguta di hata aram madok partakurahan inganan hapajalan ni tu hatai disima tu hatta pauzukon ulau pakokopon nai payhutihu manamasa disi anggiya lam gomal tu roham khasisan nidusa napi natu panai maredde hita nomor 76 ayat 2 Iko sa ibana bigotoku ujuna terpajari Tuhan binar silam binatu ida manungga dibuat betu hatai siap porlak semane jala dipasahat tu tangan nyak kapanguhum nung ngasahat ibana tu gabbata ima patarbatu paruhuman ni sila tusi puluk nai rohana majakot tu hatai nauk tinali jala tinugu ni situan ni malim rakdoh situan ni bangsoi markite torob hala akan merpudang jala merlubut-lubut aha masodohonon ni Tuhani hirana pak panamud dohamu hehe merpudang jala merlubut-lubut manakku pau nung ngadi pareso si Hannas
Si Kayapas pedangulu hatinggalan di patolod do Jesus tu debatasi perngului pola diribak kon ibana pahean na ala nirimas na tu Jesusi ditijuri na sida mabuhina na diba manopok jalan na diba nari mangalitsingi si boto surak do natoro pipe paururu Jesusi ahau pam di roham ali panguhum mulu degion nito haki patar batum namar lapis-lapisi songon namar tata supiko paidaida tu haki na tinugu tu zolumi dia maulim molopolay ko jongjong tu haki di zulum alilatus silatus na holongat di pangkat na mabiyar mida kesar jalan na tagi mabuat rohani na toropi Buasa paluasom situan ni malim dohot na toropi pangior suara nabi martu hasson na tosuhas tu Jesus na somarpi poti. Nadiba madok siyan nasida. Si babalik banglik bangso do Tuhani. Nadiba nari mo siya madok di oray Jesus do mangalihon guguan tu kesar. Adong mo siya madok. Nadidok Jesus do iba na raja jala si pangguturi do iba na tahe marhiti pangajarion na. Dang buy be pahohomom musudi pamangan ni panuhasi na sumalinon ali Tuhan buasa mapola paluasom mo be silatus nabisuki marsuru tuhaki asa dibuat tunahinosoman ni rohanay ima si Herodes parzahati holan ala dibigi hodo latus nasyan Galilea Jesusi mangajari Hape gabe pitor tarsingo rohan tu si Herodes na hinosomami na tope Romer dalani tu si Lusarem na riburi dan na marsali si dohamu na sailaon tuani maadong Jesus ate latus asadong pasuru-surom mo mabuat rohan si Herodesi puasa idama nung nga di parekelekeli si Herodes Tuhani ay lasi tutulo rohana ay nung nga na niya liling na dangi daon na Jesus jalay daon na niyatad da si patupaon na songon na binigi na nasa ilaon na gudang-gudang disukutos si Herodesi hape na pasobutagas na do alanido bain na sudialu si Jesus ibana nanggo sakkababa Las roham ali Herodes madzalo haroni Jesus na tinalii alani aha do alani diribur ni Jerusalemi do alani aha pabo ama o alana neng bigyom mudo tadda si patupaon na alanang dibigiho baritana ida mai amang dangol nai ikop paluom mo mahape Herodes tu haki puas pais pahay pahulu paulaw-ulaw mi ba na songon na di pasangap po hape na mga leay na mga rehe doho di paulaw-ulaw ho mga lehon abi na uli hape na paururuhod doho amang dangol nai podjot so nabulon sukos so nagijang tuhaki di bahay ko Herodes tuah hape so tapil tu dia pesolakku ahama pola alit tonomu abi na argai na botari tu haki dang na mga leay hodisi inang idama nung di pacatar si Herodes tu haki rak doho sori dadui songor raja bolom mulak tu silatus songoni mahape di bahiko ali Herodes asalokang hosom naung lilingi tu silatus o latus uabahim mauhum nasitong tutuhaki pola mapabekku hommo natigori siani se homar siazar alilatus pasobuom mo sala na somarpi poti tungbarani pulu maroham manugu Jesus ki huhu mangalitsingisa dang digerek koko alilatus pabahinan ni soldadui idama nung ngadidadanin nasida suksang duri jala di paula di partupal hon tu Jesus ki
bajuda dapipe dia litot do tu dagingna dahi nagok ni pangalai oddoi o latus tailihom ma danung ngaro opuapi parsinoddu bolommi nunga donok pardihutami ida ma nunga sahat tupat parparuhumami tunggani borumsi Claudia Procula nasai busi saon jalabu buasod di labung mi da dihusip poddo tuho dedok sotung dihawa ho halak partigori ay matsay susah si tutudo au naborongin alay bana ninna do puasa paula subegiom ilatus tarhonado pe di paluhut hoak kasitu animalimi rodi natoropi tarhonado pe homer si juguhon nunga di dokon yan nasitong ay di parhato pothodo pola rodi tuluhali maddok dangadong dapat tahu salah ni halakon diulah kokomu se maddok dangadok parulan nama bayi bana marutak kosa salpui dak sobu do peroham gabi di dokoma muse ayah haru najat di bain halakon dang jupangau di bana na tahu gabi marutang hosa ulatus dang barani ho makajong kon nasitong matangga midarupa ho tahutan midabuhi pirni rohami paluatson akan amar surak-suraki ida manungar roma nosak-nosak akan atoropi na tua-tua doh akan aposo pe bigi suara nai oruk nai gari suara ni si tengger ni banua dang pola songoni ronggur nama-nama ni ala HP suara ni akajol madui tangi homma dadi do parsilakon ma padao ma pusa ma sobu matong rohamalilatus membuat aik memuri tangammu ala naso terbigi hobe surak-surak ni natoropi ailam gadda do gaurna anggo hurang do pedi ho alilatus aik lau memuri tangammi bidang do pelau do tau ingananna diripu ho iatso sian nama sai binain niaiki dangol nai persuk nai agat pidiuji hola tus madok lias doa siam mudar nion hamuro nasari disi anggo dinatoropi murado alus nai dadi do marsapata tuhami dohot tu anak kon nami mamudar nai nunga humitir iba managam ama puas ulaning siapa mangamia lilatus ama ngodo HP buat kamu may bana parsilakok kamu ma aidang jupangau salana pulu marohama lilatus paborhatot tu hakitu silangi nunga dilicingi hoi bana HP licing mangojar jala pataruhot tu silangi do di bahek koi nak peso jupako salana puasa maso diat torehor roham sonanggo dia buret cokoma merek soldelu na roma na hopi tu haki porsuk nai ida ma nunga dilicing itu hakku na solo mangaloi pamanak matanggurung si maddor pinai nunga tung marlilik-lilik bogas ni sabok-sabok nai licing-licing na marpalaiti nunga hona sabok-sabok na marmata huli-huli martanggurung hulik-kulingi nunga sak-sak dilibat tu tanggurung nitu haki ida manunga mabugang be o manisia risi hulu barang hari dapatu ma edde honommu maredde hita nomor 21 ayat 3 Dengan orang listing
Di paula so di dahodo tu hakkinung adilasahi tazom nai sugani suksang durii amang i mahape gabe tupal muali tu hakku amang dangol nai tuk tolong sanggar namar baru tu ima gabe tuk kokmu nunga disoro tolongi nunga dilasakon tusuk sang duri ina di si majuzung nai dangol nai nunga maniri si jalamane tehi songon aik nasiat jengkar mudar sian si majuzung ni tu haki pareso ma nunga merhipal-hipal be si manaruk nai ay marbirsahad do tu si mudar nai patuk mahapede dehonakana porsiai suksang duri itu palhon pangicahi itu ho jala tolong dilibason tu ulum pasiatto idi tau ko tu hakku alani hazuk katokku alani hupuzi ho tung maribu halido o latus o situani malim tumagom mari ho si barak basi partodosi si bunu zolmai si pangguturi anggotu si songon nadi dok hodo muli madamang topok mazabum dinani dokmu takonan si barak bas di padua perdosa nasumalini di hasiholiho hap yang gu Jesus nasomar pipoti ikos soro ommu jalati zurammu ikol lasahanmu ikol leaammu ikol pasiak siakommu tagamun rugim di bahen Jesus ki dahulalla badoh pasu-pasu do narosi atto haki gia hakko dinatama ali situani malim o Jesus tu dia matagamon mabaur sude mudarmi anggotuk tusunge do damagopo mai nungasak mudar si majuzung ni tu haki ahamabahinok kumangapusi i tuk pinapungu pesadok sapu tangan ni manusia dektu beanggo mangapusi i rohakku nama nabui mangapusi i sila motokku nama natuk makkuisi nunga marsapu-sapu mudar si manaruk ni tu haki alani patu do ikon edde honokku maredde ta idama tuk pasob-sobo mo do pe soldadui nunga loza nunga mahiu tu haki
alai pulu dorohamali soldadu palaluhot tangamu dagitali to salop ni to hakki aha manggiti rohamu bain ikop pastapom mudope si mangarudok ni to hakki nasorong do habidingan ni tangammi pasob buta gat soto to hakki nasora mangalui nasongo biru-biru nasay hohom maradopon si Gusti ngibana. O Jesus biru-biru ni debatala homaho. O Jesus di parsipal peho say manaon-naod doho. Dang manang makuling pamangammo. Songo biru-biru doho na tinugu tu pamotongan. Jala songo na ni biru-biru na hohom maradopon jolma si Gusti ngibana. Tung naso dibuka kodo pamangammu dan naso tarbahik ko nian tutupa diri kon lobi siya 10 alok sa suru-suruan lahu madopang akapangguturi alay manaod doho. O Jesus biru-biru ni debata borha maho. O Jesus nama morosan dosa ni hazol mau ni laho maho. Patuk matutu didok akan aporsiai. Nalau do biru-birui mamorsan akadusa ninasa hazol mauni dibenge ni rohana diporsad do sahitai dilehod do dirina itu tangan ni pamunu ditauni do nabirniti rodinatos hosanai didok naing porsanokku. O alitodikku patakkas mana niai tu hakki pareso maluhuna sa mudar do dagingna saihir kodok nai mudar sude dagingna. Gabbata nasu ulu do ho natizur ubahin na pabediom mutizur ni natoropi tubuhi ni tuhaki pamana ma pamangan ni soldadui so diboto pe manak tu dia bahinon natizur na nyala ni dosana sian sital beon nai idama nunga dipahure sialap ikkau nai songon nama bebeati dipabursikkom ma izurnai tubuhi ni tuhaki bohina labok malilung bohina basari so hamar halik kingi ala ni namuruk sayilim dui habe idama nuang nungasap tijur bei bohina minari sojupang harukku ni late dohot hosom disi gari tu sisianna sohea pola salpu hatani i gariada tahe say lamok do bohina rodina lahu mamuri pak nasida pe uzui anggon waeng nung ngamarlangan jala sabti zurdo paputus maroham mangedehon mareddehita. Dolorosa nunganiri pumotok nama sai o Jesus dang tinagam ikom maruduk beang gomarni dadang hinadangol ni nania imi hape bereng ma o manisia nungga disoro jala ditugu sesusi songo biru-biru na tinugu tu pamotongan manete hi mudarnai via dolorosa
lapang habir niton padang harurubur nunga modar daging nitu hakki hape pamanak ma puasa tung pasobom murupe tu hakki mamorsan silang nai tiang nabalga naupi nasabani hape nuaing ikon ape mai tu takkuhu nitu hakki naso marnangoni be nunga mahiu di pasipal-sipal somalo manggui be daun alai tunguduk do manuhuk silangi bereng manunga borhat iddu ni soldadu ni halak rom nunga diajak hudana na tuiti ihu do tusi akka soldadu marlotom-lotom pak nai syalas ni rohana sidabi rap dohot akka sijatana pe hape adong madiba muse dipudi ni namaniyo papan tulis panuratan ima panuratan ni sala ni nahona uhum pazeppe ma jahama didok disi di Jesus Nazarenus Rex Zirodim manang di pazeppek indri lapatan na Jesus Nazaret raja ni Yahudi ihu mamuse tu si Jesus nama morsan silangi ni durhonnya kana torop rat dohot sarok kanan nari soridadu dang hapalang besurak-surak ni situ ani malimi rat dohot situ ani natoropi dohot akasi boto surap pe ainunga disuhung be Jesusi dang adong be alu-alu nasida di rohana hape nunga mulayak kahitir si mga rudok nito hakki nunga daol-daol si mangiduna na maniop silangi nunga merjogal si manarupi nunga teluk-teluk be si madjojak nai idama naik tukap ibana nunga sosam tu hakki tu jolo diojar silang naborati hape marpalai dope muse sabok-sabok na mersuga-suga tu daging nai madok asahicat ala dak tarbahen na be dang marnangob be daktar paidaida akka inaina buru-buru parbaria na manghutto Jesusive na masai gabe marsaburam ma iluna sidabe tu matangis mangedungi tu hakki hape ruar dope panuri rangon sian simakudat ni tu hakki madok unang maau tatangi si hamuale boru Jerusalem dirimuna doho anak komuna ma dada dirina di sarihot zumolo anait natoropido na rumikot anggo ibana di patutoru do jalagabe pangului pa imamate pola tung mate tarsilang dia madalan ninna rohani soldadui anggo silangi kot sahat do tugol kata tuani badisi si Simon halak dagang pangaraton asian kirene doh paksa gabe ibana madigugoi nasida mabuan silangi idaon songon nasi roham di Jesus ki ali suridadu hape dada namarasi roha ho hape alaya satung ikos sahat do Jesus ki tu patter tu partakurahani di dok roham asa tung di parsilakon nange-nange tua manasida sian doloksioni nakok mamuse turubian ni partakurangani nunga madok sahak noaing idama nunga sirugum surya kanatoropi asa haru di ida nasida be di bazal hon tu hakki Golgata nunga di pajongjong silang ni Tuhani Golgata Gulgulet Gulguta lapatan na partakurahan agat piadong duan nari na tarsilangi ima kaparjahat di Golgataon dangadong laho rohani halak painodur tu si ay pangalahonok somal dosi songoni alayang kutu silang nito hatay silang na sohyamasa dopey halo nga ngebulod dui anak ni dipata tarsilang
O Golgata, Golgata, bahasa magabe partakurahako. Ia tuk syarrupa petari darunian. Ay madabu tulpang tugabbo. Merdu mudo rupa tu pangalaho. Ia rupam da merdu mudo tu pangalahom. Gariara tahe tardok do. Madabu gorroga tu gabbo. Merdu mudo gor tu pangalaho. Guarmu pe Golgata. Lapatan na partakurahan. Aha matagamu nubay songoni guarmi. Adong nama dokhodo ninna manabunihon takurat ni si Adam na parzului. Hape balaso muse manuaing manabunihon nang takurat ni si Adam na paduahuni. Pulu mai roham. Naing manabunihon takurat nito haki. Bahasa ma pasobu-sobuam musul dadui. Merhubas membuat tokok do lebang na nagadjangi. Amang idama ditinggal hod do pe tarhonado pe tahina de ba membuat tua anggur na marsaur pugu. Amang danagabe songon ubas si pamate pakilalamay asaw nang dia itu haki di rohana na berniti. Alay diripuho maali jalon itu haki anggur si palet semi. Dadi bereko ditulak do si leho-lehomi. Aidung didai dang disalui bana jada dang ului bana manginum. O ale manisia ni si uli balangari. Tuktua anggur na marsaur pugu mahape si leho-lehom tu Jesus nama morsan dosami. Yang guau iko kulului ma'aik sorbajati laho pasobu uas nitu haki. Nuaing palaluam mo matangam mo nagirgir manokkoki ali soldadu. Asadiya horo di saloho upam manokkok kol labang mi. Puasa ma pasobu-sobom si bajuzak na naringkas mangalak kalaho marjamitai nuaing tertabat. Amang idama nunga dibuat labang nagadjangi tuksohi tirdo tangan miale soldadu maniuk labang songoni gadjang nunga dipadonok ko tangan itu haki tu tangan itu haki ida ma nunga diatuk do tokok na tu silangi. O Jesus si mangidom na say mamasu-masui ikol labangom may amang nung ngamarlajak mo dari siyan si mangido nai maniris dohos siyan si madjoja nai dangol nai berni nai porsuk nai dang naholak kacik dei alay nung ngatung mangarot taninuaing tamama mataukuhon di bagasan rohatta di natay dehon edeon tung tangammu dohot pakmu ditorusi labangi maredde ita. Tung tangammu dohot pakmu ditorusi labangi nungalam tunakok na mata ni ari. Ida manunga pukul sia manugu na. Nunga jongjong besilang nitu haki. Nunga gatung Jesus anak ni depata dihau pinar silang. Sukot tu langit. Sudais detu tano.
nung adito-ngato nga ibana, sau maibana nuaing, gabi si padu muzol madadirura partangisanon, doh debata amat taparholong roh na di surgo hasonangani. Hapei hu dope muse duan nari parjahat tersilang makkaliangisa. Ida maribur nai akapai noduri. Aka situani malim dohot si boto surat situani natoropi rap mangupir-upir hon ulu nabi huhu madok akahata nabi lahu paururu hon Jesus madok peho na mga lohai bagas joroi jalan apa jong jokot sa di bagasan tuluari pelua dirim jalamizur maho sian hau pinor silangi nang dunggaung tuhaki ali situani malim daksob budope roham puasa say babam mudope say pabbebetam mudope huhu madok pelua dirim mulo natutuhan di bata mizur mahosian kau persilangi akasul dadui pedoh do paururuhon ibana dibuat dua bikni tuhani dibagi-bagi mak didabu dope todung tu sappe-sappe nai. O pak dosul dadui bari baro pak ma abi nai alai tading ma sappe na kitu na do guarna todung mari bahil lahom berbagi-bagi dada alani malom mar todung yali soldadu dada alani paretani iduki alai tung napasaut tolomoni rohani debatadui aitar surak do dibagi dua bikna todung do dibahen taringot tu sappe-sappena garidongan na targatungi tahe parjahat na sumalini do mangalia ibana asanung ngatuk sange sude horong manipalhon hicak-hicak tu ibana alai sakababahata pedang dibuha pamanganna di paula so dibegido suara ni natoropi toktong do hata holong haruar siap pamanganna tuani ma disiho ali parjahat na sadan nari ay mubado roham siala silang ni tuaki tuani ma homa micang dongammu parjahati tabudo hatam madok dang dihabiari hode bata ati perap hona uhum hita o Jesus ingot au dong sahat hotu harajaumi nianang goroha madok damangot tahi ma bugang nai hape yang go tuhani tenang do marsuara sian silang mi ido haluauki maredehita. Silang abadiai, o dalam mulam mungkin, malamu asolokti, dina surah mohali, isudesi tarani. Bigima nung makuling Jesus odo hatana sian silangi ali amang marpamuati marohami dan nasida adang diboto nasida na bainahin nasidai dang daude batasian ibana song pakkatayon ni napadu buhi do suara ni Jesus di dokma ali amang marpamuati ma roham dan haruar sian mata mual holong ni roha doi i semana tu madok songoni halak na mangala sahibana namanilakoni diodi hodope jala di paramoton au tahu songoni Tuhan
nung adohonokku ali amang sailuluhom ma pabahinan na siday tuahu dohonokku ma ali de bata parbadahom ma badakku hape ang gotukko gok holong do haholongon na badia siya Tuhan Yesusi sa isong gopi sa ibongoti roha dohot todiki ay dang diboto na sida na binahin na siday binyan na so diboto si Tuhan ni malimi alay di paula so diboto bido hape agap pesongoni dang namar namotok holong ni roha ni Tuhan Yesusi ay bidang petao ubidang doholong nai bagas pelaut ubagas doholong nai tibo pelangit tumibbo do holong nai si tutu do hatakot tuho sadariod doho rap dohot au di paradaiso tu parjahat na di siya munay do niyan hataon alay tuho dohot tuau do diba pangonaina dahata si pangalaboh itod di doi au datu au dohonok kuma si pada yang pangulo namai lapatan na pangalapan khosaluja sia dia matagamon boy puas hata si songoni holan sian mata mual khaduauni doi dangulo matsohot mual khaduauni mamorhon pasu-pasu tuna paubahon rohana agape di tano otar bigi suarana alay yang goisina nunga di paradaiso ido bad di dok sadariod doho rap dot au di paradaiso agape di hawido pe ho gaung ale parjahat alay ala di pauba horoham alani i nunga tubuh haum di paradaiso ni debata sonang nai ho dapatuk meddehonom nian sonang dilambung Jesus sonang narotosi unang behomabiar lau madapotoni toktong di joho Jesus say Roma hotuau tadi kon hahulumon jalahaposi au idima inang anak mi idima inang mi dang dipalik kang inana si Maria ya tong tapuk ni pusu-pusu na naung gatung disilangi di pamanak Jesus doi di dokma idima inang anak mi da jamita parsaoran na rocking doi asamar pertalian hasadaon ganuk na porsea di bana ni rahut ni silangi nunga maddaw-daw zong-zong akan manadda Jesusi songoni musenang akaparopuan namang ihutto ni bana sian Galilea behama tahe dada tiala roha agari si Petrus pe pola do di pabuburaho dirina pabuan na so ditadda Jesusi masih hai cokkaisna songon api sian gurung-gurung na do ninna roha nabi alay yang ko si Maria inanai rak doho paribanna doh si Maria ni si Kleopas doh si Maria Magdalena congjong do dilabung ni Jesus na disilangi daktar pa bereng-bereng Jesus be ina pangitubunay songoni mo senang inana si Maria daktar pa ida sabe anak sinuabiunay disidilibat sol dari lasak-lasak itu Jesus disido songon na ditutupon ulos na itu si majujung na unang dipaidaida holad disidi panonok soldadu itu Jesus anak nai nunga merlubuk tarok tok namadok matagamon nang neng bainon na wadop pemaroham inang out adong anak musongon saga ni panabian lahone tutoro ni situ madok dek mahiu ho paidaida hotsa daktaruru si Maria be holan ilunay na mariparo pola hirana mahiyang pariduluan na mamerengi ma Jesus gabe marsuara madok idi ma inang anak mi pos maroham pirma todim
mau asau di zolonio di lehot donian sinumon alarang di salo habenoaing di pangido dasau dosongon natar sudak di padan narubihan taringot tuibana di nanidok ni parpesal meni merus dugugok kusongong ngar-ngar jalaloho do dilaku di langit-langit ni pamangakku jalatu orbut ni hamatean di papudum ho ahu Jesus mual hanguluan ni boru Samariai nuaing gabi mawas songon na dipurun dihilala mamiltak mata ni ari mangotahi mabugangi lam sidung mudar na mardurusan sian bugangi mudar sude dihilala songon nasukko na marihilala sialap ikau nai alani mohok na gabi di johod Jesus mau asau asa sau dosobu watsu ia mauas pe Jesusi dak pola bedo hotahu muse majuhod di ujung ni lakakku mau asau tutu gudang do na huha watsod di portibion di portibi na mangilason alai nuaing gabe sobu masudei ala naung di porsa Jesus di silang nai huhu madok mauas ahu Eloi, Eloi, lama sababtani. Ale debatakku, puasa tuk tadi konom mau. Nunga songok kalak-kalak na terpujung. Songok tadiang na hapulua Jesus disilangi. Dibereng humaliang, holanibana na mapujung dihawi. Tu dia hoa liak kasisian na say rapdot ibana na say laon nai. Nunga tu dia hoa le Petrus. Dadi do khoro na sotupa tadi konom mo ibana. Nunga tu dia hoa le Lazarus. Nunga tu dia hoa le kanabusur siya la roti si sautik na siya Jesus ki. Tu dia hoa le manusia. Di ida matugijang. Songon na dipatay debata buhina dungi mangangguk badar maibana angguk badar nabadia do madok Eloi Eloi lama sababtani ale debatakku wasa tuk tadi konom mau dada nama murai dada nama dele manang mamula si Jesus diangguk naon asa tung paltak do tahilala bagas ni pakkaholongi di debata di pakkokopon nai dihita ai songonima berni ni sitaononi ala ni dosata ala ni i akado do maho ale todikku akahitir maho bege angguk badar na bariyai ai hohiyad do tama mangangguk koni ala ni hazahatommu hape nunga di juluani anak ni zolmai mangangguk kotsa alia mang tu bagasat tanganmu ma kupasahat todikku Jesus na berzuma ramai Jesus anak si pangului dangdung makalupahon amana na disurugui siya mula ni ulaon na sa rodi uzung ni ngulu na saytong dungulu na marpadapotan tu amanai nuaik pe tak tu hamatiani diudut ton tordina dang lubay bana pasahaton artanaw bargay tu amana di pagonggopod do tu amana na disurugui tordinay di dokma alia mang tu bagasat tanganmu ma hupasahat tordikku o hamu huriani halak Kristen na badia nunga di juluani anak di debata soram majuhon asa di ngoto pagonggopong ngulum dohot tordim tu tangan ni amatta na disurugui
sitong domoro tapar hatopo markite eddeni akana porsiai maredde maita. Nunga marujung, harona marujung, nunga marujung akaulaon dohot paraluan nai, nunga marujung nang silang nai, nunga marujung sitaunon nai, adorang so di pauduk dope si majujung nai, nunga mulai madile matani ari marsinodang. Gabi makulum masadok tanoon daktar paidaida matanyari iwe tu hakina say gatungi songon na maila matanyari marnida buhi na say marsinodang na say laon disonggak sinodang niya sinirohan ni Jesusido sinodang ni matanyari ujung na gabi di pakulum matanyari madirina. Mula dong sian hamuele zolma manusia perhapis tarap portibi madok gerhana ni matanyari doi uji ma pareso tu tikina manang na cocok doi cepek do alus tu si madok idang mula dong do pesian hoale portibi na mangilas madok timus ni dolok marabi na mapulta doi tangi homma padok ni parpadde bisu madok idang atau ngahadoi makulum matanyari gabe makulum masadok tanoon gabe songon na alang sotarida nama tuhatai disilangi ali matanyari buasa somakido beho tagamon naung ditatap hodo na somakido be si malolong ni tuhaki nung mamirong humaliang disima di pagogo di pangyar Jesus sorana madok nung marujung jadi tosma hosana congcong mahita saluna. Jesus kitu haki si palua todeki tay dehon. Jesus kitu haki si palua
hita tutuhat tanagatung di Golgata. Beta hita tutuhata nagatung di Golgata. Saya jatuh matana nama buan halua ditonim oleh aman, ditonim oleh ilah. Udul mahita. Nung atos hosani Jesusi nung maruzung beri bahik ko ali Tuhan alai idama nung alaus godang nang jumolo borhat mangihutton hosian bagas ni halak Kristen di Portibion sian ruas ni huriope nung atorop nalaho madapoton ho beha nung ngarap po ali hakolongan do Jesus minang jumulo borhat sian ho ahado labak kusian hama matemi ali Jesusku ama upak kusian padang haruburami ali Tuhaku ingot ari hama matem ninna akana porsea na parzului pasol ho mahama matem amang inang tu hama mate ni Jesusi iya hama matem ali Jesus gabe hama mate ni hamate aku doi hape iya hama matem ali Jesus gabe pitu hama sukakku doi tu surgo hasonangani ai marhiteido di paradiho inganan nasonangi yang golek nan ni soldaru na majaga pamazalani gabi dipuji do debata ninna do tutudo halakon nati gorroha jadi sudi na toropi na merluhuk mainodur masih topuk adora nabi do mernida na masai laus mula ma ali akama persinuat tunas ali akaina parsinwa biu ali sia dosan taga somulak kita sian punguan na hohomon jongjong mahidati toru ni silang ni tuhatai merruzi-ruzi dilabung mi o Jesus kitung namardame rohai maporus holso-holsoki lam tutiurna rohaki lam gadda las nang guguki dung ho hutadda Jesus ki tamama korholas ni roha do dihita hama mate ni Jesuson adiukak do dihita dalan tuhai heon sian hama matetta do sian hinabor ni nong jumulu modik sian hita pe nuaik pe patuk mahita manopuk adorat tabi laos mangedehon alani i jongjong mahita saluguna maredde mahita
mahita magidohon ditangi yang ahli amanami. Ahli amanami nari banua gijang, sai pinar badia magwarmu, sai roma harazaumu, sai sau malomo ni roham di banua tongon songon nari banua gijang. Leo matu hami sadarion hanguduan siap hari, sisa madosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tupang sunan, padua mahami siap pangago, ay horona punara jaon, do tagugon, rodi hasangapon sa liling na. Amen jalohamuma pasu-pasu sian tuhata. Didongani asini roha, talup ni roha, doho dame sian debata amata, dohol sian Yesus Kristus anak ni amai mahamu, marhite-hite hasitongan dohot haholongon. Amen. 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 Horas ma dihita.